nasionál Timor-Leste, tantu iha rai-laran no mós iha diáspora. Abertamente, programa ida-ne'e servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Iha fulan Setembru liubá iha tinan 2023, asina ona akordu ida ho Grupu Média Nasionál, hodi prodús programa televizivu ho naran Governu Rona. No programa ida-ne'e nia metas maka atu rona opiniaun sira husi parte interesadus oioin, liuliu públika, lideransa lokál, autoridade sira husi governu. Tanba ne'e, tópiku hirak ne'ebé ita sei diskute, governu sente katak ida-ne'e importante tebes ba ita-nia rain. Tanba ne'e, tema diskusaun ba kalan kmanek ida-ne'e maka impaktu sasán liu prazu no ilegál ba ekonomia nasionál. Tanba ne'e, ba ouvintes no telespetadores sira hotu ne'ebé oras ne'e daudaun asiste hela programa talk show ba kalan kmanek ida-ne'e, ami-nia kalan kmanek ba imi hotu. No iha estúdiu GMN TV Bebora Dili, iha bainaka na'in-tolu ne'ebé ohin prezente ona iha ne'e. Em primeiro lugar ba prezidente Tane Konsumidór, xefe Robin Araújo. Señór Robin, bem-vindo. Muito boa noite. Kalan di'ak. Kalan di'ak ba mai iha fatin ne'e. No mós, obrigadu. Segundu ba xefe husi karantena ninian, señór Doutór Manuel da Costa. Doutór Manuel, bem-vindo i kalan di'ak. No mós ikusliu ba xefe departamentu, señór Hipólito. Hipólito, husi xefe departamentu protesaun konsumidores. Boa noite, kalan di'ak. I ba ouvinte sira hotu. Di'ak. Ita hotu hein katak diskusaun ba kalan kmanek ida-ne'e bele sai mós solusaun di'ak ida ba sosiedade Timor, inklui ba ita-nia sosiedade hirak ne'ebé seidauk komprende ou no seidauk hatene saida maka tópiku ne'ebé ita diskute ba kalan kmanek ida-ne'e. Oke. Tanba ne'e, em primeiro lugar, ha'u fila ba Prezidente Tane Konsumidór. Hanesan Tane Konsumidór hanesan asosiasaun úniku iha Timor-Leste. Ne'ebé nia papél maka fó advokasia no proteje konsumidór nia direitu. Tanba ne'e ita haree fila fali ba tópiku ba ohin kalan ne'e maka impaktu sasán liu prazu no ilegál ba ekonomia nasionál. Nia pergunta mak ne'e, em jeralmente, agora daudaun Tane Konsumidór nia servisu ne'e saida de'it durante ne'e? Sin. Loos. Dahuluk ne'e ha'u agradese tempu ne'ebé fó mai ha'u kalan mai iha ne'e hodi tuur esplikasaun, fó esplikasaun sobre papél ne'ebé mak ami halo. Ami-nia prinsipál objetivu, ami-nia papél, asosiasaun ne'e para atu proteje konsumidór sira. Tanba haree iha merkadu, sé mak sai vítima prinsipál, sé mak hanesan alvus prinsipais ba produtu sira ne'ebé mak sirkula iha rai-laran ne'e mak konsumidór sira. Entaun nune'e, ami-nia knaar, ami-nia papél, role ne'e importante tebes iha Timor-Leste. Entaun, ho asuntu ida sobre importasaun ilegál, no mós sasán ne'ebé mak espira ona ne'e, ida-ne'e asuntu ne'ebé mak importante tebes. Tanba saida? Nia bele impaktu iha buat tolu. Em primeiro lugar, nia bele impaktu iha ekonomia da nasaun. Segundu lugar, ba iha impaktu sosiál. I importante liu mak ida aas liu mak impaktu saúde konsumidór sira-nian. Ok, entaun, husi hanesan, se karik ha'u bele mensiona ida-idak husi buat tolu mak ha'u temi ona. Husi impaktu hanesan ekonomia nian mak, kuandu sira importa ona legál, tama ona ilegalmente produtu sira ne'ebé mak ou expire iha Timor, entaun bele impaktu mós ba ema nian, ba negosiante sira ne'ebé mak halo negósiu Timor ne'e. I no mós bele sira tenta evita mós taxas, por ezemplu, tanba taxa sira-ne'e ita atu uza ba iha saúde públika, no mós ba nasaun nian. Entaun, em segundo lugar, ba impaktu iha saúde, ida-ne'ebé mak ohin ha'u temi importante tebes ne'e mak, hanesan kuandu tama produtus importasaun ilegál, no mós expire ne'e, bele fó impaktu ba ema nia saúde. Ema nia saúde, hanesan kuandu produtus ne'ebé mak fora de prazu, bele fó la di'ak, impaktu negativu ba ninia saúde. Ita hatene katak iha Timor laran ne'e sirkulasaun ba produtus ne'e bele iha venenu i et cetera, kuandu liu ona ninia tempu. I depois mós iha ba saúde ne'e mós tanba iha Timor laran ne'e, neste momento iha merkadu ne'e, produtu sira ne'ebé mak sirkula iha rai-laran, mezmu iha supermerkadu sira ne'e, iha shelving ou no prateleira sira ne'e, la iha empreza ida ne'ebé mak hatete katak iha labeling iha ne'ebá. I depois ha'u sei temi sobre rotulagem ne'e, la iha label sira ne'e, la iha produtu sira ne'e mak hatete katak sasán ne'e importa husi kompañia A ka B. Entaun, ida-ne'e impaktu ba saúde importante tanba sira. Por ezemplu, se akontese ita konsume produtu ne'ebé ita hola iha supermerkadu, depois mai iha ne'e la iha informasaun sobre kompañia ne'ebé importa. Entaun, se buat ruma akontese ba ema nia saúde, ita atu bá sé? Ida-ne'e importante tebes. Di'ak, molok atu hakat ba pergunta seluk, ha'u fila fali ba Prezidente, ohin ko'alia kona-ba impaktu ba saúde públika. Durante ne'e, tane konsumidór nia haree populasaun ka ou komunidade mak afeta ona ba hahán sira produtu ilegál ou sira prazu liu ona, fó impaktu ba sira. Ami iha keixa, ami simu keixa, ami simu keixa tanba ita Timor hatene katak iha kultura ka mentalidade atu halo keixa ne'e sei fraku uitoan. Tanba balu mak ne'e, ta'uk atu keixa, atu fó nia naran, nia hetan produtu sira ne'ebé mak expire ka ilegál, buat sira hotu. Mas ami mós husu hela informasaun husi Ministériu Saúde, para atu hatene took mais ou menus impaktu husi produtu sira ne'ebé mak hanesan ba ema nia saúde ne'e, ema mate hira, ne'e hira ne'e, ne'e tanba sira ne'e, ami buka hela. Signifika durante ne'e husi tane konsumidór iha ona ligasaun ho Ministériu Saúde, hodi bele haree ba asuntu ida-ne'e? Neste momento ami halo ekipa konjunta ho AIFAESA, ho Ministériu Saúde, ho mós MC, ho parte karantina mós laran hotu. Ami hamutuk, ami servisu hamutuk, de vez em quando, kuandu ami tun iha treinu, ami sempre tun hamutuk ho sira hotu. Entaun, se bele di'ak liután, tenke haforsa tan ligasaun entre instituisaun sira-ne'e. Tanba importante katak ita instituisaun sira tenke servisu hamutuk para haree tanba irregularidade barak iha Timor boot tebes. Ida-ne'e mak akontese ne'e. Di'ak, depois orsida mak ita kontinua fila fali, ha'u, segundu ha'u fila fali ba diretór konta karantina ninian. Ita hotu hatene katak servisu ida hanesan karantina, nia papél importante dala ida, hanesan seguransa nasionál ba kontrolu ou halo mós, iha ne'ebá mós bele haree ba movimentasaun produtu sira mai husi importasaun, mai husi ema nia rain, rai-liur. Oke. Ha'u-nia pergunta primeiru ba diretór. Durante ne'e, iha diretór sira-nia servisu, tanba ita-nia matan no ita haree no rona hahán ilegál ne'ebé sirkula maka'as iha Timor ne'e ka lae. Entaun, iha servisu karantina ne'e iha mákina ruma para atu bele deteta hahán sira-ne'e mai husi rai-liur, mai husi fronteira, maka hanesan ne'e. Di'ak, uluk nanai, boa noite ba telespetadór sira hotu. Agradese tebes, primeira vez GMN TV konvida diretór karantina mai prezensa iha GMN TV. Hakarak fó informasaun katak karantina nia servisu ne'e maka tuir lei karantina nian, dekretu-lei karantina nian nomor 41 2020, 2023, nomor 36 2023, Ne'ebé ida-ne'e karantina nia papél servisu ne'e halai liu ba kontrolu ba esportasaun, importasaun produtus agrikultura ninian. La'ós jerál, mas espesífiku ba produtus agrikultura. Ne'ebé la'ós importa de'it, mas mós ba esportasaun hotu. Ne'ebé ohin kalan ita ko'alia kona-ba importasaun ninian ka ko'alia kona-ba ilegál no mós sasán liu prazu. Ne'ebé karantina iha ninia be staff sira ne'ebé halo inspesaun iha porta entrada hotu, iha fronteira Batugade, iha Covalima, no mós iha Oekusi, no mós iha aeroportu, no mós iha portu, ne'ebé porta entrada hotu iha hotu ne'ebá. Ne'ebé atu kontrola liuliu ba sasán ne'ebé legál ninian. Mas ilegál mós tama iha ne'ebá nafatin tanba ema tenta para atu lori sasán ne'ebé ilegál. Ne'ebé karantina haree liu ba sasán ne'ebé produtu agrikultura iha ne'ebá kona-ba liuliu ligasaun ba hahán. Ai-han, hanesan agrikultura nian maka ida ba plantas nian, produtus plantas, ne'e maka ai-fuan, modo, no mós fini plantas ninian. No mós ba área be animais ninian. Ne'e maka inklui animál moris ne'ebé lori tama no lori sai, esporta, importa, no mós ba produtus animál ninian maka hanesan na'an, na'an-manu, na'an-fahi, na'an-karau, no mós ba mantolun sira-ne'e hotu, no produtus animál prosesadu sira ne'ebé importa mai. Iha ne'ebá mós kontrola kona-ba produtus peska sira-nian. Ne'e mak kona-ba ikan, ikan moris, ikan mate, no mós ikan fresku, no mós ikan maran, sira ne'ebé esporta importasaun ida-ne'e. Ne'ebé kona-ba ilegál ne'e, ha'u hanoin katak ida-ne'e maioria ema seidauk komprende no balun hakarak liuhusi dalan ilegál, no mós barak maka hakarak liuhusi dalan legál. Dalan legál ne'e tuir lei no tuir rekizitus hotu, ne'ebé iha legalidade no mós iha autorizasaun, iha lisensa maka foin bele tama. Foin bele tama. Ya. Maibé ohin ha'u-nia pergunta ne'e dehan katak iha mákina ka iha alat ruma atu bele detekta sira-ne'e tanba ita rona no haree ho matan katak sasán ilegál barak sirkula iha nasaun ida-ne'e. No mós hanesan ohin Prezidente Tane Konsumidór ko'alia katak, hato'o katak fó mós impaktu ba saúde públika. Sin. Oinsá iha servisu karantina nian iha ona mákina ruma atu bele detekta? Sin, iha karantina ne'e servisu hamutuk ho alfándega, alfándega, polísia imigrasaun, no mós autoridade fronteira hotu, liuliu ba porta entrada hotu, ne'ebé iha mákina iha ne'ebá. Mákina ita-boot sira pernah ba estranjeiru karik mai fali ne'e, ita-boot sira-nia pasta liuhusi mákina laran hotu, tenke X-ray hotu. Mákina mak naran X-ray ne'e. Ne'ebé iha ne'ebá ne'e, agora ne'e sei jerál de'it. Seidauk espesífiku ba hahán nian. Hahán nian, sin. Mas ami iha planu ona para futuru ne'e tau mákina ida espesífiku ba hahán nian de'it. Mas sei presiza ko'alia hamutuk tanba ami sei iha diferente ideia, dala ruma dehan lalika tau mákina barbarak iha ne'ebá. Só mákina ida de'it maka ita uza hamutuk de'it. Ne'ebé ami sei hamutuk, agora daudaun sei hamutuk hela ho mákina ida be X-ray, ne'ebé hamutuk ho alfándega sira, ne'ebé liu iha ne'ebá ne'e garante katak saida mak ita-boot sira tau ba iha be pasta laran ka liuhusi dalan legál ne'e, ne'e detekta hotu kedas. Só ilegál de'it maka labele tanba ne'e subar no tenta buka oinsá para labele detekta, ne'e mak, ida-ne'e mak akontese, ya. Di'ak. Ha'u fila fali ba xefe departamentu husi protesaun konsumidór, señór Hipólito. Ita hatene katak iha diresaun Ida-ne'e diresaun ne'ebé komérsiu ne'e nia ko'alia kona-ba protesaun konsumidór sira. Nia papél mós importante la halimar atu hanesan ho asuntu, atu hanesan ho poin rua ohin ita ko'alia ona. Entaun pergunta mak ne'e, xefe, hanesan diresaun ida-ne'e, nia foku liu ba kontrolu ai-han ne'ebé prazu liu ona. Iha mós servisu seluk husi diresaun ne'e atu halo ka lae? Loos. Uluk nanain ha'u Diresaun Nasionál agradese ba GMN ho ekipa tomak ne'ebé maka konvida Diresaun Nasionál Regulasaun Komersiál bele mai partilla informasaun ruma iha momentu ida-ne'e. Importante tebes, tanba informasaun sira-ne'e ita presiza fahe ba malu, liuliu ba ita-nia konsumidór sira. Tanba iha buat hotu-hotu ne'ebé maka la'o iha atividades negósiu, tantu bens ou servisus, labele afeta ba direitu konsumidór nian. Uluk nanain, ha'u atu hatete katak direitu dos konsumidór, direitu konsumidór nian hatuur kedas iha artigu Konstituisaun RDTL, iha artigu 53, direitu ba kualidade produtu, informasaun ne'ebé loloos, no mós saúde no seguransa no seluk tan. Mai mós iha lei númeru 8/2016, lei protesaun konsumidór nian, hatuur kontinua husi ita-nia Konstituisaun RDTL. Iha, primeiru ita presiza define uluk, bazeia ba tópiku diskusaun ohin nian, ita define uluk saida maka produtu ilegál. Produtu ilegál, ema barak nia mai ho hanoin katak produtu ilegál ne'e maka produtu ne'ebé mak tama la tuir lisensa. Tama ilegalmente iha fronteira. Loos, ida-ne'e parte ida. Produtu ilegál ne'e iha parte ida seluk. Produtu ilegál ne'e, produtu ne'e tama mai legál, tuir prosedimentu tomak, administrasaun iha ita-nia fronteira, iha ita-nia portu, nia selu import tax, nia prenxe prosesu administrativu iha ne'ebá. Maibé wainhira produtu ne'e, kuandu la prenxe rekizitus ruma, por ezemplu, nia iha risku ou iha kontaminasaun kímika ou mikrobiolójika, ou iha kontaminasaun fízika, ne'e konsidera produtu ne'e ilegál. Ha'u fó ezemplu ida, iha referénsia, iha Indonézia, ministru trade, komérsiu Indonézia ninian, foin liubá, tinan hira liubá. Nia halo destruisaun ba iha produtu ne'ebé maka konsidera ilegál. Maibé produtu sira-ne'e tama mai legál. Tanba sá mak konsidera produtu ne'e ilegál? Tanba la prenxe padraun nasionál nasaun ida-ne'e nian. Entaun konsidera katak produtu ne'e ilegál. Tanba, agora, além de, depois de ita define situasaun sira-ne'e, agora, além de ami halo inspesaun, ami mós halo monitorizasaun ba iha produtu ne'ebé maka sirkula iha merkadu Timor nian. Ita-nia merkadu doméstika. Iha fatór barak ne'ebé maka halo produtu sira-ne'e dala ruma iha kontaminasaun. Ida, jestaun armazenamentu. Por ezemplu, ita haree iha situasaun barak, AIFAESA, ami sempre halo koordenasaun ho sira. AIFAESA, instituisaun públika ida ne'ebé maka servisu ho integridade tebetebes, inklui tani konsumidór, ho karantena, Ministériu Saúde, ami sempre servisu, iha koordenasaun servisu di'ak tebes ho sira. Sira instituisaun sira-ne'e servisu ho integridade, responsabilidade, onestidade i transparénsia tebetebes. Agora, prinsípiu, profisionalizmu ne'ebé maka sira kaer ba, instituisaun hirak ne'e kaer ba, inklui asosiasaun. Ida-ne'e halo ita servisu hamutuk di'ak liután, no ami-nia koordenasaun sira-ne'e, hanesan ohin ha'u hatete katak ezemplu ida maka iha saida, iha setór privadu, operadores ekonómiku balun, wainhira nia jestaun armazenamentu ne'e la di'ak, no afeta ba kualidade produtu, entaun ami diresaun ida-ne'e, regulasaun komersiál, asosiasaun, inklui AIFAESA, sempre tun ba oinsá halo selajen ba iha produtu ne'e. Tanba ita labele fó espasu ona ba ita-ninia, ba espasu ba produtu ne'e atu bele distribui iha merkadu, bele fó risku ba saúde konsumidór nian. Públiku, oke. Xefe departamentu nian. Sin. Até à data, pursentu hira ona maka hahán sira liu prazu ona ne'e iha Timor? Bom, uluk, nanain ha'u atu hatete katak dehan instituisaun ida ne'ebé maka haree liu kona-ba simu keixa liu barak liu kona-ba produtu sira ne'ebé mak liu prazu ne'e iha AIFAESA. AIFAESA. AIFAESA instituisaun ida ne'ebé maka nia fó sansaun administrativa no simu keixa sira husi ida-ne'e, no nia maka iha liu kompeténsia atu halo inspesaun rotina. Rotina, sin. Ne'e hanesan atividade rotina ida ne'ebé maka sira halo ne'e sira-nia atividade loroloron. Oke. Agora, atu hatete liután katak dehan atividade ilegál sira-ne'e, além de afeta ba ita-ninia saúde konsumidór nian, normalmente nia afeta duni ba ita-ninia ekonomia nasionál. Kuandu nasaun ida nia iha atividades ilegais ne'ebé maka boot iha nia nasaun, ou akontese maka'as iha nia nasaun, ita lakon tiha ita-nia imajen iha nasaun seluk. Por ezemplu, situasaun sira-ne'e, nia bele forma saida? Turista lakohi mai. Tanba nia ta'uk atu konsumu. Ne'e afeta ba ita-nia ekonomia nasionál. Ida seluk maka investór lakohi. Lakohi. Nia la interese. Nia la interese tanba produtu ilegál ne'e afeta ba kompetisaun justu iha merkadu. Kuandu kompetisaun iha merkadu la justu, nia problema boot ba investór. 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 Agora, ida seluk maka nia afeta ba saúde hanesan ohin ha'u hatete, hanesan ohin prezidente mós hatete. Sin, sin. Agora, nia wainhira ba iha saúde, hakarak ka lakohi, Ministériu Saúde. Sin. Tenke hasai osan barak, tanba ita tenke presiza rekursu barak. Ema tenke bá halo tratamentu iha tempu naruk. Tanba afeta husi kontaminasaun kímika sira ne'ebé mak iha, ou mikrobiolójika. Nia tenke tau tan osan ema bá konsulta iha liur. Ne'e afeta ba ita-nia ekonomia. Signifika ohin xefe mensiona dehan kestaun rekursu umanu. Dalam rekursu umanu la to'o. Atu iha, la iha ema ruma ne'ebé iha espertu ruma, espertu atu haree ba asuntu hirak ne'e. Tanba ne'e mak dala barak hahán sira-ne'e bele tama mai la hatene, no kontaminasaun ne'e sempre loron ba loron sempre sirkula iha ita-nia rai ne'e ka lae. Ida-ne'e mós pontu importante ida ke ita presiza atu diskute. Ha'u fila fali ba Prezidente Tane Konsumidór. Sin. Ita ohin diskute, ko'alia tiha buat lubuk ida kona-ba hahán sira ne'ebé importa ilegál no liu ona prazu. Entaun, hanesan Tane Konsumidór nia haree, ita Timor-Leste, ita Timor hanesan nasaun ida ne'ebé nia sai hanesan nasaun konsumidór. Signifika ita hetan ka ita hetan ai-han mai husi rai seluk ne'e ka lae. Entaun, Tane Konsumidór iha polítika ruma ho governu ba futuru bele redús ka lae ai-han hirak ne'ebé tama mai ne'e? Sin, agradese, ne'e di'ak tebes pergunta ita-boot fó ha'u sente. Iha buat barak mak ita presiza hadi'a. La presiza tama lai produtus ilegais. Tanba ohin hanesan xefe husi departamentu husi MEC temi katak balu legais, mas tama mai, mas kuandu ita identifika no iha merkadu, ita konsidera hanesan ilegál. Ne'e tanba saida? Tanba produtu sira barak mak ami konsidera ilegál, tanba produtus falsus barak la halimar. Sin. Tuir ha'u-nia kolega sira ne'ebé bá identifika iha merkadu, survey iha merkadu. Por ezemplu, hanesan iPhones, produtus hanesan telefone Apple. Depois mós bá jeleira sira marka koñesidu hanesan Panasonic, Samsung, buat sira. Produtu sira-ne'e ita, ami identifika katak barak falsus. Falsu. Falsu ne'e ita konsidera katak tama ona iha klasifikadu hanesan ilegál. Ilegál. Agora, tanba saida mak tama iha, tanba saida mak produtu sira-ne'e bele iha Timor? Entaun ita bele dehan katak karik falta hanesan ita-boot mákina ruma iha husi border ne'ebá, husi fronteira tama mai, ita falta treinamentu, ita tenke treina, ami-nia sistema tenke treina ita-nia maluk sira ne'ebé mak servisu iha fronteira, para atu identifika produtu tama ne'e falsu ka asli, buat sira-ne'e. La'ós ida-ne'e de'it, i produtu sira ne'ebé mak ita identifika, ami identifika iha lojas estranjeira, ha'u labele temi lojas, mas ne'ebé, mas maior parte produtu sira-ne'e la seguru ida. Em termos de safety, product safety ne'e la tama iha kategoria ne'ebé mak di'ak ba ema nia saúde. Por ezemplu, produtu sira ne'ebé hanesan ne'ebé mak ema konsome, ya, ai-han, no produtu sira ne'ebé mak hanesan ema tau iha ema nia isin, hanesan lipstick ou perfume, buat sira-ne'e, ida-ne'e fó risku tebes mai iha ema nia saúde. Ida ne'ebé mak iha ema nia nasaun la, ema proibe ona para la fa'an. Entaun sira hodi tama mai iha ne'e, tanba ita Timor la, ita-nia kontrolu de fronteira ne'e fraku, depois lei mós, lei iha hela. Lei iha. Só que falta de implementasaun. Implementasaun sei fraku. Por ezemplu, iha, ohin temi xefe departamentu temi ita lei, ita-nia artigu 153 lei INAIL, ne'e? Tun mai númeru 8/2016, ne'e? Temi iha ne'ebá momoos katak produtu sira-ne'e tenke ser hanesan ne'e. Hanesan label tenke ser iha ninia rotulajen tenke iha língua Tetun ofisiál, portugés, mas de facto ami tun iha merkadu sira, supermerkadu boot sira-ne'e, língua estranjeira mak sei domina hela. Sira uza sílaba ida ne'ebé mak ita la komprende. Por ezemplu, hanesan inglés ou indonézia ke ita sei bele konsege lee. Konsege. Agora mai ida-ne'e ha'u sente ida-ne'e mak ita tenke ser hadi'a uluk lai. Tenke ser proibe lai supermerkadu sirkulasaun produtu sira ne'ebé mak la iha línguas ofisiais. Pelumenus iha língua inglés, língua indonézia, ita bele haree netik. Buat sira-ne'e. Di'ak, ha'u fila fali ba xefe karantena nian. Ita partilla ona buat lubuk hira la sees husi produtu sira. Oinsá xefe karantena iha ne'ebá nia papél haree oinsá kooperasaun entre governu Timor-Leste ho governu Indonézia. La, ita lalika ba Indonézia. Oinsá atu koopera di'ak liután. Maneira saida maka hanesan xefe karantena haree atu servisu hamutuk, oinsá atu kontrola di'ak liután. Oke. Ha'u hanoin be kona-ba kooperasaun ho Indonézia, ne'e ita kooperasaun la'o di'ak hela. Tanba ita presiza ametin tan iha parte balun espesífiku liu, liuliu ba área agrikultura nian. Para ba iha área karantina nian ne'e ba importasaun, esportasaun produtus agrikultura nian. Oke. Mas durante ne'e ita membru WTO tiha ona. Dehan OMK tiha, ita membru tiha ona ba ne'ebá. Ne'e duni ita halo esportasaun, importasaun tuir lei be, tuir standar internasionál ninian ne'e. Ne'ebé ita tuir rekizitus kona-ba SPS ninian, sanitary, phytosanitary standard ninian. Ne'ebé kona-ba esportasaun importasaun ne'e, ita sei hametin liután iha espesífiku balun, kona-ba produtu espesífiku balun ne'ebé maka ita presiza halo agreement ka, ita halo memorandum ka, ne'e ita-nia be, ita-nia governu sei hamutuk liuhusi be Ministériu Negósiu Estranjeiru, liuhusi ministérius relevantes, inklui iha MCI, inklui iha agrikultura, no mós iha saúde, ita hanoin katak presiza halo memorandum ka agreement ne'ebé di'ak liu tanba iha ida-ne'e ne'e ko'alia kona-ba komérsiu ne'e tenke ita iha agreement barbarak ne'ebé maka bele kesi ita para ita labele kontra lei. Oke. Se lae, ema barak maka ida-ne'e maka iha parte karantina nian ne'e, ohin ha'u ko'alia kona-ba esportasaun, importasaun, mas ninia vizaun ne'e maka tenke prevene no proteje Timor-Leste husi peste moras agrikultura ninian. Peste no moras agrikultura ninian, ida-ne'e mak importante. Tanba iha animál ne'e, iha nia moras barak, plantas mós iha nia moras barak, no mós ikan mós iha, peskas mós iha nia moras barak, ida-ne'e maka ohin loron ne'e agradese tebes ita bele tuur hamutuk ho MCI, ho prezidente Tane Konsumidores, ne'ebé ita ko'alia ida-ne'e, ne'e foin inísiu ne'ebé ba oin ne'e ita sei kontrola di'ak liu. Di'ak. Antes ba fali pergunta seluk, ha'u fila fali ba xefe protesaun konsumidór, señór Hipólito. Hanesan ohin prezidente Tane Konsumidór ko'alia ona, mensiona dehan katak sei servisu hamutuk ho, iha liña koordenasaun Ministériu da Saúde. Oinsá ho ita-boot sira-nia servisu? Até à data sei iha ona kooperasaun ho Ministériu da Saúde hodi bele haree ba asuntu ida-ne'e ka lae? Loos. Ida-ne'e interesante tebetebes. Durante ne'e, primeiru tuir orgánika Ministériu Komérsiu Indústria ne'e, ne'ebé maka fó devér lubuk ida ba iha diresaun ida-ne'e. Devér ida ne'ebé maka liga ba pergunta ida-ne'e, maka oinsá atu halo koordenasaun ho instituisaun relevante sira. Entaun, Ministériu Komérsiu Indústria liuhusi diresaun ida-ne'e, Diresaun Regulasaun Komersiál no Protesaun Konsumidór. Iha, ami halo ona koordenasaun lubuk ida ho Ministériu Saúde, tanba wainhira iha akontese venenu ai-han, ne'e sé maka iha liu kondisaun, rekursus umanus, além de rekursus umanus, mós infraestrutura. Sira iha liu laboratóriu atu halo teste. Se kondisaun mínimu liu ne'ebé mak ita hakarak, ne'e maka ita presiza de koordenasaun ho Ministériu Saúde, atu bele halo, ema bolu katak, investigasaun epidemiolojia. Ne'e la'ós ema kualkér bele halo, ne'e doutór sira mak bele halo buat ida-ne'e. Sira, entaun, espesífiku bele. Sin. Agora, ita iha kazu lubuk ida. Dala ruma, setór privadu sira, liuliu importadór sira, koko atu minimiza tiha ita-nia instituisaun hanesan Ministériu Saúde. Inklui ita-nia nasaun ida-ne'e rasik. Iha setór privadu balun sira hakilar maka'as tebetebes katak merkadu Timor ne'e ki'ik. Prontu, ida-ne'e asuntu ida. Maibé, ha'u atu hatete katak iha ne'e, tanbasá maka koordenasaun servisu ho Ministériu Saúde ne'e importante, tanba desizaun ruma ba iha venenu ai-han, ou atu hatete katak produtu ne'e risku ki'ik ba saúde públiku, Saúde públika. Tenke mai husi, tenke, liafuan tenke. Tenke, sin. Tenke mai husi dadus sientífiku. Tanba ita labele julga produtu ne'e la di'ak, vizuál de'it. Tanba, entaun, mai husi dadus sientífiku. Ne'e mak teste laboratóriu. Depois de teste laboratóriu ho sira, ho instituisaun, liuliu Ministériu Saúde, Sin. Ita presiza iha desizaun rua. Maibé, desizaun ida-ne'e mós la'ós Ministériu Komérsiu foti liuhusi diresaun ida-ne'e atu foti mesak, maibé diresaun sempre koletiva. Sin, ne'e ita presiza duni instituisaun relevante sira. Agora, iha situasaun ida hanesan ohin hatete, iha wainhira importadór sira, importadór, la'ós produtór, importadór sira, sira importa tiha produtu ne'ebé maka tama mai, prosesu legál. Maibé, fin kuandu ita hetan reklamasaun husi konsumidór, konsumidór sira reklama, "Oh, produtu ida-ne'e ami konsumu bla, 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 la di'ak." Entaun, ami koordena sira, Ministériu Saúde, inklui instituisaun seluk relevante sira hotu, ne'ebé mak iha kompeténsia ba ida-ne'e. Entaun, halo teste. Depois de halo teste, hatudu katak produtu ne'e la di'ak. Entaun, setór privadu sira atu sala defende sira-nia interese. Sira hatete dehan Timor ne'e merkadu ki'ik. Oi, imi atu hatete ba be diresaun ida-ne'e katak, ami fa'an tiha artigu 53 para atu defende imi-nia interese, interese ida-ne'e, pesoál ou kompañia nian. Oke. Ou imi atu hatete ba diresaun ida-ne'e katak, ami ignora tiha prinsípiu non-diskriminativu ne'ebé maka hatuur iha WTO, ASEAN, ita atu iha prosesu adezaun, iha WTO ita membru. Imi hakarak hatete ba ami katak dehan ami ignora tiha prinsípiu non-diskriminativu ne'e para ita-boot sira bele viola de'it direitu konsumidór iha nasaun ida-ne'e. Imi atu hakarak hatete ba ami katak tanba ita-nia merkadu ki'ik, konsumidór iha home country, home country, ninia direitu la hanesan ho konsumidór iha host country. Host country. Sira presiza hatene katak dehan, saida, atu proteje direitu konsumidór, ne'e papél husi produtór, importadór, setór públiku i konsumidór ne'e rasik. Prinsípiu non-diskriminativu ne'e atu hatete ba ita saida. Prinsípiu non-diskriminativu, tuir kontestu protesaun konsumidór ne'e hatete hanesan ne'e. Katak tratamentu ba ema hotu-hotu hanesan. La haree ba idade, la haree ba etnisidade, rasa, ka rasa, estatutu sosioekonómiku, sosioekonómiku, lokalizasaun jeográfika, jeográfika, sin, inklui nasionalidade. Signifika katak, karik ha'u hanesan importadór, wainhira ha'u atu, ha'u esportadór, por ezemplu, ha'u atu esporta produtu ida ba liur, ha'u presiza, ha'u iha responsabilidade atu proteje direitu konsumidór iha home country. Entaun ne'e papél ita-nian hotu. Wainhira ha'u kontra ida-ne'e, iha buat, iha sansaun ruma, ou iha situasaun ruma ke ha'u enfrenta, ha'u sente ha'u provizóriu hato'o ida-ne'e. Oke. Ya. Kapás loos, ha'u fila fali ba tan ne'e konsumidór, karantena. Ohin xefe ko'alia asuntu importante buat lubuk ida. Iha ne'ebá ko'alia buat lubuk ida, ohin ita mensiona dala barak ona. Maibé ha'u fila fali ba karantena. Se ita maka repete hela de'it erru ida hanesan ne'e. Entaun, karantena iha ona sistema rigór ruma ka lae atu bele haree kona-ba ida-ne'e. Se sasán tama mai livre. Sin, sin, sin. Maibé hanesan karantena iha ona sistema rigór ruma ka lae, bele aplika ba ida-ne'e. Ha'u hanoin katak ba karantina nian, ha'u nafatin ko'alia katak atu kontrola ba produtus agrikultura, espesífiku ba agrikultura nian. La haree ba jerál ba be hotu-hotu, mas área agrikultura nian liuliu ba hahán ninian ne'ebé tama no sai nian ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin katak ita dezenvolve, dezenvolve ba oin ne'e atu sai di'ak liu. Tanba ita tenke tuir standar internasionál. Ita-nia be, ita problema iha Timor-Leste ne'e tanba iha nasaun laran ne'e. La'ós husi rai-liur. Tanba ema nasaun seluk ne'ebé esporta ne'e, ema ne'e avansadu hotu ona, ema ne'e tuir standar internasionál tiha ona, sira tuir be sertifikasaun, ema nian ne'e loos hotu ona. Só utilizasaun iha rai-laran no, ne'e maka ita presiza dezenvolve an para atu sai di'ak liu. Durante tinan 20 resin ita seidauk bele dezenvolve an di'ak tanba problema ita-nia rekursus umanus, ita-nia infraestrutura, ita-nia lei no regulamentus, sira-ne'e seidauk, ita seidauk bele halo tuir. Ha'u bele dehan de'it ita, ne'e maioria kontra lei hotu de'it. Kontra lei hotu de'it, regulamentu hotu de'it. Ne'ebé la komprende. Ne'ebé ita dehan tan ne'e konsumidores, proteje konsumidores, mas konsumidores komprende ka lae. Ida-ne'e di'ak ka la di'ak ne'e, ita-boot sira komprende ka lae. Ida-ne'e maka tenke iha matenek para bele selesaun ba ida ne'ebé di'ak, ida ne'ebé la di'ak. Ne'ebé ha'u hanoin katak ita sei ba membru ASEAN tan, sin, ita sei, ita membru WTO ona no ema agora mai kapasita ita. Nasaun barbarak, liuliu ita-nia viziñu Austrália, ajuda ita para atu dezenvolve ita, para ita bele tuir standar internasionál. Se ita dehan tuir be ita-nia standar Timor mós seidauk iha. Ne'ebé ita ne'e regula malu internál ne'e mak regula malu seidauk di'ak tanba ita ko'alia malu la rona, ne'ebé ita mak hakarak di'ak, mas ita mós kontra hela kona-ba leis no regulamentu sira-ne'e. Oke. Ne'ebé ha'u hanoin katak ba oin ne'e ita sei halo di'ak liu kuandu ita tuir lei no regulamentus no tuir, ita dezenvolve ita-nia rekursus umanus, infraestrutura sei di'ak liu. Garantia ka lae? Garantia ne'e maka ha'u hanoin, ne'e ita hotu-hotu iha ne'e maka tenke garantia hotu, la'ós ida de'it mak garantia tanba ne'e inklui liña ministeriál hotu, MECAE, no mós IQTL, AIFAESA, MCI, maka haree hatene liu kona-ba be negósiu nian. Negósiu, sin. Tanba buat hotu-hotu ne'e negósiu. Ne'e laiha ida maka gratuita ka, saida sira-ne'e, mas presiza ita hotu-hotu garante, entaun ita halo konsiensializasaun para ema hotu-hotu komprende katak lei ne'e ko'alia hanesan ne'e. Tanba ita presiza dezenvolve kona-ba hahán seguru iha Timor-Leste, ita tenke kontrola kona-ba be liu prazu sira-ne'e. Tanba risku ba agrikultura ne'e liu prazu ne'e lalais de'it. Ne'e loron ida de'it ne'e liu prazu ona, tanba na'an ne'e bele dodok loron ida de'it, ninia temperatura la di'ak ne'e nia dodok dois ona, fo'er ona, ne'e kontaminasaun, sin, maka'as, kontaminasaun, sin, buat sira-ne'e. Ne'e, di'ak, afeta ba saúde públika. Rona esplikasaun lubuk ida husi Prezidente Karantina ninian. Ha'u fiar katak husi parte tolu ne'e servisu iha parte balu ne'ebé hanesan no ba parte balu ne'ebé la hanesan. Ha'u fila fali ba Prezidente Tani Konsumidór. Durante ita-boot sira observasaun iha terrenu ka iha lapangan. Hahán ilegál ka ou hahán sira liu ona prazu. Até à data, fó impaktu ka lae ba ita-nia konsumidór sira atualmente? Sin, obrigadu. Fó impaktu, ne'e fó impaktu. Agora, problema mak ne'e, em termos de ita ko'alia kuandu prazu, ita tenke ko'alia mós kualidade. Sin. Sasán ne'ebé mak tau iha ne'ebá. Sasán balu bele dentro do prazu hela, mas ninia kualidade la di'ak. Por ezemplu, hanesan mantolun. Mantolun sira fa'an, sira la tau tuir iha jeleira, iogurte, buat sira-ne'e, se tau la tuir ninian store, ninian, store, be, ninian prateleira ne'ebé tau iha jeleira laran, Iha tempu ne'e nia atrazu, mezmu ke nia iha nia label liu ona ke dentro de prazu. Oke. Komu ida-ne'e mak tenke ser kontrolu de kualidade ne'e mak tenke ser aas. Entaun, tuir ami haree iha parte seluk, mas maiór parte husi komersiante sira, sira tau labeling ba iha hanesan, por ezemplu, hanesan expire data ne'e ne'e, sira tau ladún jelas ida. Depois sira tau mós hanesan sira kola de'it, por ezemplu, hanesan paun. Por ezemplu, sira tau de'it stiker ida ba de'it leten ne'e, stiker ne'e kan bele hasai fasil. Ohin atu bele fora de prazu ona, nia bele troka fali stiker foun de'it, tau fali dentro de prazu. Entaun, tuir ami haree, tuir tan ne'e konsumidór nia haree, mak tuir loos, labeling sira-ne'e mak tenke ser hanesan cap kedas iha ninia labeling. Sasán sira-ne'e tenke ser seal di'ak, tenke ser, prinsipalmente ai-han sira-ne'e. Tanba ai-han sira-ne'e mak ita la embalajen di'ak, entaun ema bele fasilmente nia bele hetan kontaminasaun. Ya. Ho buat sira-ne'e hotu. Entaun, iha buat barak tebes mak ami hetan iha Funadauc, ami ho ami-nia ekipa, mós la halo la buat barak ida, mas ami halo komunikadu ida, ne'ebé mak ami temi, komunikadu ha'u hodi ne'e, ba iha fahe iha loja hotu kedas. Sin. I esplika ba sira katak buat sira-ne'e, ita Timor ne'e iha lei ona. Lei artigu 53, númeru 8/2006, tenke respeita konsumidór sira. Hanesan, por ezemplu, loos fora de prazu ba ai-han hotu, no mós ba hanesan kualidade produtu sira-ne'e, hanesan garantia. Garantia neste momento ita Timor iha lei, númeru 8/2006 ne'e. Hatete katak produtu eletróniku sira-ne'e tenke ser tinan ida. 1 ano. 1 ano. Produtus eletrónikus, no mós produtus hanesan uma, kuandu ita hela ba, 10 a 15 anos. Infelizmente, iha Timor, ita-nia komersiante barak ne'e la halo tuir ida-ne'e. Ita bá loja sira husi liur ne'e, balu nia hola sasán sira, nia dehan de'it, oh, ninia garantia ne'e oras balu de'it. Oras balu. Balu loron ida ka loron rua ne'e labele. Depois sira-nia razaun dehan, oh, tanba ahi mate lakan, ida-ne'e ami fó be garantia 1 ano ne'e araska. Olha, ida-ne'e ó-nia problema. Agora, sé mak, entaun, quer dizer, konsumidór ida hola, depois sé mak atu sai alvu ne'e mak, sin, ema hola ne'e. Nia hola tiha, nia fila uma aat, nia hola fali mai loja, loja dehan, oke, ami la, nia ona, ida-ne'e, buat sira hanesan ne'e mak ami hetan iha, i barak tebes. I ami-nia komunikadu mak ami fahe ne'e, ami mensiona hotu iha ne'ebá, i komersiante sira-ne'e apresia tebes. Apresia tebes katak, oke, ida-ne'e mak ami tenke tuir. Depois iha komunikadu rasik mós ami dehan katak fulan 5 ou fulan 3 to'o fulan 5, ami sei fila fali mai hodi haree fila fali, sira mak sira halo ona. Se sira la halo mak ami sei hato'o fali ba parte autoridade sira hanesan parte MC, no mós AIFAESA sira para bele atua. Importante mak ita-nia asaun, ne'e? Karik ita bele ko'alia ohin iha televizaun bele di'ak-di'ak hotu de'it. Sin. Mas depois asaun ne'ebé ita halo iha lapangan ne'e menus, ou iha terrenu. Ida-ne'e mak ami hetan, ami mós bá sira, sira dehan katak, oh, ami la iha informasaun ne'ebé mak antes, parte kompeténsia mai iha ne'e, fó de'it multa ami buat sira-ne'e, mas ami la iha, ami mós hatete ba sira, imi mós iha devér, imi mós devér, imi mós tenke buka hatene tanba Timor ne'e iha nia lei, iha ne'e. Oke, ne'e mak. Oke, ha'u fila fali ba xefe Departamentu Protesaun Konsumidór nian. Pergunta atu hanesan, maibé diferente uitoan de'it. Ita, se diresaun nia haree ba futuru. Hanesan, ohin, se komete erru nafatin, sansaun saida maka ita foti para atu aplika ba ema hirak ne'e. No ida-ne'e bele fó duni impaktu ekonomia nasionál ba ita-nia be, ne'e ka lae, ba rai-laran ka lae. Última ora ita mós rona katak ita mós iha fulan Outubru ita adere ona ba ASEAN. Oinsá? Bom, ha'u sente pergunta ida ne'ebé loloos iha rua iha laran ka. Sin, pergunta rua, sin, sin. Sin. Ne'ebé, primeiru, ba futuru. Kona-ba sansaun. Ita iha problema uitoan ne'e. Sansaun provizóriu, la'ós provizóriu ne'e. Buat ne'ebé mak akontese agora daudaun. Kompeténsia atu fó sansaun la'ós iha Diresaun Nasionál Komersiál, iha AIFAESA. No sira implementa di'ak tebetebes. sira instituisaun ida ne'ebé maka servisu hanesan hatete ho integridade, responsabilidade, onestidade, transparénsia i koordenasaun servisu di'ak tebetebes. Ba futuru, hanesan ohin hatete katak ita mós presiza iha tan harmonizasaun regulamentu sira. Tanba situasaun barak hatudu ba ita katak hanesan ohin diretór karantina hatete ona katak ita presiza mós harmonizasaun ba padraun. Além de lei, nia padraun ne'e importante. Maski agora daudaun ita padraun la iha, ita-nia la iha padraun nasionál, la signifika dehan ita nonook hela. Wainhira kuandu iha kazu ruma, ita presiza halo teste, ita kaer ba, por ezemplu, situasaun ruma be, ita bele liga ba padraun husi host country, ita bele mós ba iha WHO ou Timor-Leste guidelines. I ita mós iha sai ona hanesan membru Codex Alimentarius. Ita-nia problema ida buat balun maka ita kuandu ko'alia kona-ba food safety ne'e, nia responsabilidade ne'e la'ós iha liña ida de'it. Iha instituisaun lubuk ida. AIQTL, AIFAESA, Ministériu Saúde, Agrikultura, MCI mós iha diresaun ba ida-ne'e. Buat sira-ne'e ne'e, ita bele halo koordenasaun servisu, maibé sempre iha difikuldade balun ke ita hasoru iha ne'ebá. Dala ruma xoke malu ho atividades fatin ida-ne'e nian, dala ruma tarde, tanba iha tempu ne'ebé maka limitadu tebetebes. Entaun, nia problema ne'e sempre iha, ki'ikoan-ki'ikoan sempre iha. Entaun, ita presiza katak ita la ko'alia polítika, maibé ha'u-nia hanoin polítika, saida, ba fuzaun ne'e importante. Importante tebetebes. Ha'u husu deskulpa ba, ya, IPS sira, saida sira, maibé ida-ne'e para hamenus ita-nia birokrasia ba rezolve situasaun barak. Ida seluk maka ita, maski ita padraun nasionál, ba futuru ha'u-nia hanoin, ita komesa daudaun ona. Ha'u sente hamutuk ho ita-boot sira, inklui Asosiasaun Tane Konsumidór, instituisaun relevante sira hotu. Ita hotu-hotu komesa ona maski prosesu sira-ne'e ba pending, kona-ba ita-nia padraun nasionál ne'ebé mak rekomenda ona, iha Codex rekomenda, AIQTL mós la'o TBT di'ak komesa la'o ona. Ne'e, espera katak prosesu sira-ne'e la'o di'ak, i ita bele implementa ona, hanesan ohin maun dehan, implementa ona pre-shipment inspection. Tanba durante ne'e ita ko'alia nakloke, katak dehan ita menus de rekursu atu implementa pre-shipment inspection. Se ita obriga para ba halo iha rai seluk, ita gastus maka'as tebes. Ita problema boot. Entaun, maibé kondisaun ita komesa la'o daudaun ona hamutuk ho instituisaun relevante sira, oinsá mak ita bele iha kondisaun mínimu liu ida, ita bele implementa ona pre-shipment inspection ho conformity verification scheme. Signifika katak, wainhira produtu ne'e antes tama iha merkadu, nia iha tiha ona autorizasaun ba sirkulasaun iha merkadu doméstiku. Signifika nia prensa. Entaun, maibé, ita la'o ne'e, ha'u hatene dehan ida-ne'e todan, ita presiza rekursus barak tebetebes, maibé hakarak ka lakohi ita la'o. Mai neineik maibé ita la'o. Agora, nia impaktu ba ekonomia, ha'u sente ohin inísiu ha'u esplika ona, ba investimentu, ba buat barak tebetebes, konfiansa konsumidór, kuandu produtu ida ninia kualidade la di'ak, nia konfiansa husi konsumidór ne'e problema. Ne'e minus. Agora, ba hanesan ohin ha'u hatete katak tanba dala ruma, tanba ita la halo CVS, ita la halo pre-shipment inspection, ida-ne'e loos duni hanesan frakeza ida. Ita-nia frakeza sira-ne'e bele utiliza husi, bele sai oportunidade ba produtór sira, ba importadór sira, atu bele hatama produtu ne'ebé mak kualidade la di'ak iha ita-nia merkadu doméstiku. Afeta ba, além de afeta ba saúde konsumidór, afeta mós ba kompetisaun justu iha merkadu. Bom, ha'u hanoin ida-ne'e resposta ida ne'ebé ita hotu bele rona no komprende, ita hotu iha ne'e rona no komprende. Ikus liu ha'u tanba tempu, ha'u fila fali ba Prezidente Tane Konsumidór. Hanesan asosiasaun, hanesan sosiedade sivíl ida. Oinsá vizaun ba oin, iha bele rekomenda hela ba parte governu. Atu iha futuru haree took, bele minimiza uitoan ka lae sasán sira, ai-han sira be liu prazu no mós ilegál ne'e. Bele minimiza ka lae. Oinsá ita-boot nia, xefe nia rekomendasaun ba hela governu? Sin, ha'u-nia rekomendasaun mak ne'e, se ita ko'alia sobre atu kontrolu sasán mai tama mai ne'e, ita presiza implementasaun ne'ebé mak hanesan kontrolu iha fronteira ne'e másimu. Ok. Às vezes ita dehan katak kontrolu másimu, ita presiza rekursus, mákinas boot oin, oin, oin. Ita haree de'it ka rai sira seluk ne'e, sira tau sira-nian, por ezemplu, antes produtu tama mai iha rai laran ne'e, antes ema atu tama sasán mai ne'e, importasaun mai iha Timor ne'e, sira tenke lee ne'e rekerimentu ne'ebé mak presiza atu tama ne'e. Por ezemplu, se nia hakarak tama produtu ida mai, ita tenke ser tau ne'e informasaun ba produtu ne'e tenke kontein ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Ne'e para nia antes atu tama ne'e, nia tenke tuir ona. Entaun, hanesan para ita bele rezolve situasaun de kuandu nia la kumpre. Entaun ita tau multa ne'ebé mak boot tebes. Ida-ne'e mak iha sistema ida, ita tau de'it online de'it, ou ita halo website ida online ida, para antes ema tama mai ne'e, ita dehan katak se ó apañadu hatama produtu sira ilegais sira mai ne'e, ó sei hetan multa. Agora, ita la'ós iha ne'ebá para ita atu haree 24 horas se be produtu sira tama mai ne'e. Entaun ita bele halo ne'ebé mak ema dehan malae ne'e bolu random check. Se la hetan, la buat ida, mas kuandu hetan, nia multa ne'ebé mak ita aplika ba nia ne'e boot tebes. Entaun ho nune'e, ita-nia barreira ne'e komesa forte ona. Hanesan mós, hanesan ha'u dehan katak iha nasaun Austrália ka nasaun Inglaterra, kuandu ita, antes ita hodi sira-nia sasán ba ne'ebá, sira iha rekerimentu lubuk ida online. Ne'ebé mak ita tenke lee iha ne'ebá, ita tenke kumpre. Não quer dizer que sira iha ne'ebá tenke ser 20 pessoas, 50 pessoas iha ne'ebá, produtu ne'e tama, sira halo kontrolu. Mas kuandu sira halo random check, sira hetan, sira fó multa ne'ebé mak sériu tebes. Ida-ne'e mak ha'u sente Timor presiza haree ida-ne'e. I depois outra coisa, sujestaun mak karik iha ba oin, i servisu entre instituisaun sira-ne'e tenke ser di'ak. Tenke ser koordenadu. Tenke ser hamutuk, tanba ita servisu ba iha buat ida de'it. Proteje konsumidór sira ba rai ida-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u-nia sujestaun. Obrigadu. Di'ak, ha'u hanoin ita atu ko'alia, ita atu partilla aumenta tan, maibé tanba tempu maka labele halo ita diskute liután. Tanba ne'e, ita-nia diskusaun sei remata iha minutu ida-ne'e. Tanba ne'e, ouvintes no telespetadores GMN TV ne'ebé asiste ona programa talk show iha kalan kmanek ida-ne'e. Ita hotu espera katak husi matenek ne'ebé ohin partilla ona, atu eduka de'it ita hotu hanesan timoroan, atu la'o tuir lei no konstituisaun ne'ebé sai hanesan matadalan ba ita hotu. Tanba ne'e, hadomi ita-nia rain no hodi hasa'e kresimentu ekonomia nasionál iha futuru. Ha'u lori ekipa hotu nia naran hato'o agradese i gratidaun boot ba prezidente, ba na'in-tolu ne'ebé ohin marka prezente iha kalan kmanek iha estúdiu ne'e, ha'u-nia agradese no gratidaun ba prezidente, prezidente konsumidór, karantina no mós ba, Obrigadu. Ida-ne'e mak ita-nia dada lia ba kalan ida-ne'e, to'o ona nia rohan. Tanba ne'e, ha'u lori ekipa hotu sira-nia naran hato'o agradese dala ida tan ba ita-boot sira. espera katak liuhusi esperiénsia ne'ebé ohin ita fahe, ita partilla ona, sai hanesan bukae di'ak ida iha ita-nia moris, liu iha ita-nia futuru sei haree fila fali mai. Tanba ne'e, belun sira hotu, ida-ne'e mak programa talk show ba kalan kmanek ida-ne'e, ha'u Caetano Soares, lori ekipa produsaun sira, hato'o kalan di'ak i adeus.